Assam Sorkar ahin pen kepanong pipon atangka sorkar pen kangton ponpo pu aputhak Anganwadi workers pen helpers atum kachesong pon. Langmili along khaiso kacharvo ahut apran kedam nang atum aphan chikimo pon. Koilamati along Durmi arni kecho ahithi along Congress asong atum pen kangdang amei kangni pon. Phuloni along MAC wise BJP development rally kepado pon. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Phre niphai nerkep Bhomta arni Langmili Black Day Observation Committee atum pen chepatirpi ponsi arnisi apharman kheiso Karbi pen Dimasa kacharvo ahut Langmili along apran kedam nang abangphu abangphi atum akarjong Chomrong Me rengdok rengni pen kedodun longji aphan chikimo asai kedeng pon. Patumi kechikimo pon pangrumpet bang kre-throksi apran kedam nang atum aphan lapen patumi labangso karcho pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachetongdun ahut lam patini tekang kedamtang Charchim along Dimasa pen Karbi aron kecharvo ahut adai avepin pen kithi kejangdun nang atum aphan Team Karbi Anglong pen bor-i ponsi pangrumpet bang phlikep ra isi abangphu abangphi apharman tame lakh pho pho ahem asor mate kithi kejang donrap atum aphan kerap pajir ponlo. Lapen non Langmili ahavar along setame kithi kejang abangphu abangphi atum ahem asor mate adon arap atum aphan setame pining ningkan isek angbong lakh pho pho kerap pi pajir ponpo puta lam pangdak tekang. Adunthu Langmili ahavar kangthur ponji aphan school, medical sub center pen chenglok rong rup kangthur ponji asai do-an setame isi isi bor-i ponpo puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen patumi chikimo pon amei kachetongdun ahut pangdak tekang. Diphu pen birta pangdak pon 365 News Karbi Anglong. Vangrapet 3 ST Parliament pon kacherapdun abangphu bangphi kedo-an lapen Langmili ahavar sarpi sarpo riso ejang kebi kethe kadokave aphan ta neli ning aklong pen nangtum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom kadokave. Dak nangkehang ajil ding-olo. Laso amei along dan nelitum longni longthom pini akaprek kaprek amei do-iklang. Seta apor nangchipilo, eur isi okchun pran atum, Dimasa okchun pran atum, ilitum a-Karbi atum aphan Charchim bang phlikep ra isi pen chenglok dak Langmili ahavar kedo abangphu bangphi atum aphan bang kre-throksi, dak bang kre-throksi bohodi, bang kre-throksi abangphu bangphi atum aphan apran damnanglo laso pirthe pen. Lasi halaso abangphu bangphi atum aphan okchun pran atum apran arnutdetlo. Laso apran karmut ajoine pen, adai kavepin pen kethenang abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap thangnat ta avelang. Lasi neli matha mathasi Hemprek kehang ahut, kachesong ahut, nokbepi nokbepo atum kethenang laso pirthe pen, adai avepin pen kethenang lapen ke Hemprek amen pensi kethi alanglitum jongjung pen keso ke-un-edet le kali. Hemprek amen pen kethenang abangphu bangphi atum aphan nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho kejoi pilo don nanglitum. Lasi lason tho thakthaksi Karbi pen Dimasa aron ahut Charchim along ke bang phlikep ra isi atum aphan lakh pho pho tangka neli kachechak ateng pen pithailo don nanglitum. Lasi dak Langmili ahavar apran kedamnang atum, adai avepin pen kedamnang atum, nokbepi nokbepo atum aphan tame nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum aphan lakh pho pho ting atangka laso ningkan angbong nangtum aphan nangpiponpo pusi nangtum aphan waidak klarsa pen pachinilo don nanglitum. Lapen ke dak longle patta kelongle do-olang. La longle patta tame neli prapjin pen abhag kepibomlo, prapjin pen longle patta nangpi-etji aphansi pini nangtum aphan lamchak nangpilo don marli atum. Lapen dak tovar pen chenglok, school building pen chenglok, kejun alang pen chenglok, medical sub center pen chenglok, lapen ke solar street light pen chenglok, ladak horticulture scheme akaprek kaprek thengpi, mane thesere thekombor laso aklim ta nangji pulo, lapen field development pen chenglok, hiri pen chenglok, ladak community hall pen chenglok, la kadokave son 12 dak do nangtum pinpur nangpi. Lasi pini ke rat ameipi along neli isi isi pen un-an pen keklem pon-etji aphan neli nangtum aphan waida klarsa pen pachini-iklo, klem ponpo mate bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinisi kadokave aphanta pini alanglitum dak laso pirthe pen kache-o nang abangphu bangphi do, dak pra bangphli kera, dak penan kithi abangphu bangphi atum do, bang 17 pone pine dak do, lasi halahai atum aphan tame neli ahin pen sining along keletang abangphu bangphi atum aphan ta kedo me kethak meji aphan neli Hemphu Pi Rasinja aphan Arnam aphan hirjume hangpisi, lapen dak non Langmili ahavar atum aphan rengdok rengni kedolongji aphan Arnam aphan hirjume chohangsi neli lamthe ta ington-ikkoklo. Kadokave aphanta neli ning aklong pen chorosi neli lamthe ta ington-ikkoklo, kardom. Patumi Phere niphai 8 arni Diphu Club along Karbi Anglong arlo kedo ICDS project klembangphu atum do-an chingrumsi Assam Sorkar pen kepanong pipon Anganwadi workers lapen helpers atum atangka 2000 puthot sorkar pen ington ponthupo pu alamthe chinisi patumi Diphu Club along kachesong ajaimek padopon. Alangli Anganwadi workers atum chethan pon arrear atangka sitame regular kali lapen bainong punon honorarium punoi tangka kelong asai keklem pon ateng kali, labangso adunsi puthot sorkar pen non kipi kepabat ponbom 2000 atangka vet sitame ington ponpo pulote alanglitum keklem kedam kachepaduk ali avedet asonsi chetheklonglo pusi pherangke athengno lam nangpachinidun. Adunthu ICDS mate Anganwadi workers lapen helpers atum do-an sitame kelang ponji aphan pura CEM Tuliram Ronghang alangliphan sitame bidi pangjok ponsi sorkar pen chingki chethan pisi avarsai keme keklem kedam kepame muchotji aphan pherangke athengno choningri padopon. News Desk Report, 365 News India. Kan ha 2014 pen pining an non 21 an lo. Arrear longle, adak adi kelong do seta, a gaps kedo ong munak lo nelitum arrear kelongle. Ningkan isi pen, kosonlo kipuji 12000 lason lo. Amat ningkan pho throk jongsi kelongle pulote nelitum ta so 12000 pangrum te penang an do-ikji mati. Eson bak akam evangi nelitum honorarium le ke-ong-o kali. 4500 vet, ako nangbathu 2000 hala ta nangthan thudet pulote nelitum kopilo kecholang. Kam keklem dam nangji ke arnivang, center ka visit nangji arnivang nelitum. Home visit arnivang ketok kelang ke-ong. BA MA kaporhe atum athek ta sose kam keklem nang nelitum. Seta apoisa kelong ba achisovet pulote lasi neli through media CEM sir aphan ta choningri ingtung je nelitum aphan ta council pen ta dorma nangpabat me lapen ke state government pen ta nangpabat nangji pusi kachoningri iklo. Phere niphai 8 arni Phuloni Hemrongrang along anerlo porphai 1 apor pen Phuloni, Langhin lapen Howraghat MAC constituency kethom chingrumpet pen MAC wise development rally ameipi kepaman pon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen kachepemphu pon amei along alangli pensi kachetongdun alohi atum aphan pachini apor en pon. Alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, manpeng alohi MP Horen Sing Bey, Deputy Speaker Ritesh Enghi atum chetongdun anparta MLA Rupsing Teron, Darsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Lunsing Teron, Forest Board meiphu, MAC, VDC atum chetongdun. Mei kepha athepi alam EM Tarendra Brahma pensi klardak pen than pajirmi pon. Mei along chetongdun alohi atum aphan Karbi Anglong kachingthur amo alam lapen kedamtang Chiti niphai 4 arni Govt of Assam akerap pen Govt of India atum pen risim kangtang ke-ot asong song throk atum lamdon kachetok alam aputhak chetongdun arat atum angno than pajirmi pon. BJP atum pen ta Hemprek kar-i seta non lamdon kachetok along ke ave sitame hala ta Team Karbi Anglong atum pen chingki chethan bomlo lapen laso alam Assam Assembly along lam kepaponji aphan chingki chethan bomlo puta pachini pon. Lamdon kachetok along inghoi 34 ke reserve thiplo, hala inghoi 10 abang ke open for all pusita Karbi atum ta thurdun longji pusi CEM Tuliram Ronghang pen lam kajirmi pen mei mesen pen pachun pon. Lapen te labangso amei along APHLC lapen Congress pangrumpet pen bang 250 sose BJP along chingbedun. Birta pangdak pon Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News India. Niphai 8 arni, lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along Congress asong atum pen kangdang amei pidunpon. Labangso amei along Nilip Mondol Congress Committee ameiphu Binarson Ronghang pensi mei chepahimpupon. Alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Khorsing Ingti chetongdun. Adunthu chetongdun 8 a-polling center lake Upper Daigrong PCCI, Phangcherop, Kasumari, Daigrong, Risak Hidi, Borjan, Langsomepi lapen Nambor PCCI atum ta chetongdun. Lapen rat asai klembangphu Jiren Ingti, Samson Nayak, KADCC rapmeiphu Roton Ingti, Nilip Mandal Congress Committee kongchunbang Fabric Kro atum chetongdun. Labangso amei along lamthe kejaipon non aphong MAC kilik ahut Nilip constituency along Congress asong pen non amat banghini candidate kethurdunji aphan kachesik dolo pusi akehai Fabric Kro ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Adunthu kachetongdun alohi atum pen kaningjepon ke non kevangji MAC kilik along Congress asong kachari longji aphan cherap chetopon lonang pusi rat athengno ningjepon. Lapen MoS along kachetok inghoi 10 kadokave aphan ta kangpupi-et aphuthak mantu neta chedondun thekthe pusi akehai Roton Ingti pen mei along ningjepon. Labangso amei along kadokave bang 350 sose arat chetongdunsi mesen pen mei pechunpon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Rat kechari asong, lapen rat aphan kosonsi kepameji, keklemponji ma, laso daito do. Lasi itum lake party jitu regular meeting si dolo, lapen laso meeting along sitame non kedobom asorkar punon, lapen lo chetok atum kopisi kechok kechokche ma, non keklembom alam an sitame itum party jitu amonit an aphan kechethan kechepare meeting lo. Lapen ladak jitu akenangsot rat atum akesung keboi alam sitame, lapen party grassroots along kosonsi pangtangji ma lahai sitame itum chethan chimungpon. Pini bikoi ladak nangtum kachingrum ahut rat aphan klardak alamthe kethan aphuthak thandak-i ma? Rat aphan mo meeting along sitame thanlo, je BJP atum kechokche farmers bill pen danglo, KAA an pen alam pen danglo, lapen non MoS kechetok pen danglo, lahai kadokave kechokche kele damde, lahai alam sitame chethanlo. Lapen jitu MoS kechetok mate Hanti Sukti kechetok lahai nelitum badha ave, abangke welcome korilo. Anuttin ta monsam kedo si kali. Puvoiphit ta monsam kedo amen pen ajoine alangtum hele kaman ke-ot pen je Karbi Anglong arat atum, Karbi akhei atum akemang, jitu halaso abangke pavedet nangji, sacrifice det nangji pu alam ave. Lapen Sixth Schedule abangke kunu poithe kepaphuk abangke lake Congress atumsi pudakji, ha kecheng pen tame kipi, lake phuk abangke Congress atum ke aning samse. Ajat le klemlo chetong, akai tame rat atum jitu aning kehang akiri, halaso atengsi man nangji, lahan itum aning kehang ke. Ke labangso peace accord nangtum Congress a-party hoi pen kopilo pu ponji ke? Daksi klardaklo, Sixth Schedule ke kunu poithe paphuk nangne. Sixth Schedule jitu laso a-principle lapen so integrity abang akai sitame maintain. Ajat le chetok, nangtum tangka poisa pirthe alam kechetok, hala nelitum angpun thai ave. Jitu non rehabilitation alam, hele kot atum non kechoklem chodamji avarsai kipi, lahai nelitum pudam thai ave. Economic package pine kevang, ke-ong ke-ong-e lahai alam ta pudam thai ave. Puvoiphit sitame hala jitu hongbidhan kedo, halaso kepaphukdak abang abangke kunu poithe kroikre, lapen kechetok, laso alam aphuthak chetokdet pulote, kroidet pulote lake ning samse. Lapen ladak abangke isi kechokdamde abangke, je Autonomous Council non kechari atum BJP atum sitame, haladak alangtum tame Sixth Schedule kepaphuk abangke chedondun pu abangke suhi maridet, lasi alangtum kechokche thepe, alangtum sorkar kechari hisap pen alangtum. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, arni keme, kardom.